bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Oyente bon tardi, awe binti diesnuebe di december 2024 nos tin nos programa trobe pa trece bosnan informacionnan ya di deporte y awe mi tin dos invitado. Ya, nan ta bai duna nan nan pensamentu i nan ta bai duna nan verslag di lokual ku nan a hasi lastu tempunan aki. Jesus a bai ku nan. Esnan ku a hasi aña awe, un felisidat pa nan. Pa kòrda manda bolo pa mi ku Boris. Awe mi tin dos invitado, ke ni kuater pida bolo. Mi ta pidi bolo, nunka mi nan a bolo. Yu ainda manda bolo pa mi. Jammer. Esnan ku tin kibrante salú, beterschap, esunnan ka kome kawa bon apetit, esunnan ta kome, no, bon pobrecho, esunnan ta kome bon apetit, i nos hende grandinan, tur nos hendenan desabilitá, Special Olympics, tur hende, tur hende ku ta skucha nos, bon dia. Si mi a lubidá un nòmber, despensa, pero tur, tur hende ta ku ta skucha i mira nos na televishon, danki pa esei. Ok, nos ta kuminsá inmediatamente, mi ta bai kuminsá ku mi ta bai kuminsá ku e invitadonan, mi tin dos invitado, tur dos ta di Flamingo shownan, di SV Flamingo futbòl. Flamingo ta tin dominó tambe un tempu mi kier sa na Club Flamingo na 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 Nikiboko no si si Nikiboko si ok dus nos a kuminsá ku Tingo Tingo kon a bai mi a komprende ku lastu boso a bai un kurso na Stacia E kurso di kon boso yega na bai na dje i kiko bo a siña i ki bo ta rekomendá otro ekiponan pa e parti ei. Si abo no ta kontestá tur me, bo ta laga over pa Coach Fresh. Fresh. Gomez mi a kòrda. Mi a kòrda fama tantu ku mi a kòrda nòmber. Sí, ban. Hisa buta ingo. Kontá mi radio oyentenan i televidentenan. Ya, mi nòmber a Jair Coffie, mayoria konosé mi komo Tingo, y mi tin diestres aña den e mundo di coaching den muchanan aki. Ok, laat mi corigi, eigenlijk e no tabata tabata un curso, un cos, e tabata tabata un cosa, un camp, un trainingscamp cu nos a bay duna na Ah, bo station. sa bay duna un trainingscamp Juist, na, na, na station. Ok, bon, Si. bon. El a sali, el a cuminsa asina aki, door cu mi tin un contacto ayanan, anto, fe aña pasa eigenlijk el a pidi mi, pero mi mes a keda bira bira, e aña aki el a bole. Bole drentra mi, bole pidi Bo puntra mi. amigu Sí, konosí. sí, konosí. Sí, sí. El bole puntra mi, mi di ku nan mi dos dia pa mi pens'é. Mi drenta mesora riba Coach Fresh, mi bis'é e idea ku nan, e di ku mi, e ta on. Ora ei, mi di ku nan wara mi puntra Evelina, so ya nos tur dos ta di e ekipo Flamingo. Ora mi a puntra Evelina ku Mauro, nan i bebe nan seno, nan a masha great mes. Nan bi e ta ok ora mi bira duna Stacia e ok di biaha. Nan a regel tur e papelnan, nos a bula pa ayanan. I pa bisa bo e ta un experiencia hopi hopi otro fecha aki bandanan. Wens nan futbol un ta un tiki mas menos, nan no tin veld. Ke men e ta ful un otro kos, ful un otro kos. E ta ke men di bo ta e ta great ku nos por yuda kaminda nos por. Eigenlijk a men e great ku nos por mane keda den e kontakto i keda sigui bai sigui move. E lo ta algu zuiver. Na Stasia tin kompetisi? Tin manera ki nan nan? No. Nan ta bezig ta bou op. Nan ta bezig ta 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 kresiendo. Kresiendo, si so. Pa bai organis'é. Kuantu hende tin na stage? Boso sa? Dos, 2000 i algu. 3200. Sí. 3200? 3200 ongeveer. Dos ekipo so nan por forma. Kan di mirando e kandidat di hende. Sí, pa colmo ke sa tin dos ekipo, pero ekiponan chikitu ke nan. Sí, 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 sí. Nan no ta un gana ni djesun kontra djesun. Papiando di esei, no, ta trese mi na idea pa hasi mi pregunta. Tin otro un deporte ku nan ta hasi si laga no bisa pasobra e lugarnan ei bo tin nan ta afkomstig di hende nan cricket ku nan madre deporte mi ke sa ta basket. Basket. Esei si nan ta hasi mas mas tantu i mas miyon ku nos. Ya ya. Esei mi kere. Fresh lo por bai tiki mas den detaye so. Esei tabata su cookie dai. Basket tabata su cookie ke men si si si. Ta bisa di bo parti bo bisa e ta bisa di su parti si. Verder laga nos bisa bo bai bo a mira talento? Tin. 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 Bastante. Bastante. Si si. Anto boso na momento bo bisa nan tende ki invita nan bin Boneiru ke kon nan kon kon bo ta ku e e mira ei. Ya, laat no bisa asina aki. Si ta kor ku nan por a hasi, lo ta hopi bon pero situashonnan bo mesa. Ya, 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 ya. Mi ta komprende, mi ta komprende. Ami bai, mi bai na Yumbia, Sint Maarten mi a yega, ya, ya, ma nos ta forma Antillas anto nos no ta bai yun de lugarnan ei. Ya, pero verder, laga nos bisa cuantu dia bo a duna e curso, e, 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 e workshop? Cuater dia. Na, si, bo a duna e Teorie i praktis. No, praktika, praktijk so nos Praktijk so bo so duna. Ta tin parti teoria seka? No. Dus esei ta ke men di. Dus e ta letterlijk bo mester veld so. Awo e laga mi sa tin mester kamin tin algu mester tin coach, mester tin lider. Kon ta ke coachnan? Si nan tin nan mes coachnan, si nan tin un Coach Fletcher. Si, coach Fletcher. Si no? E ta un meneer e tin su edat tambe si. Pero Ban bisa futbolisticamente e sa bastante toch. Ja, ja, Si, ja, e por ja. yuda nan, e por yuda nan. Si, si, si. Dus, ja, mi ta haña e ora ei ku, ta bisa mi staba den e kaso aki ku nos por yuda, lo ta hopi bon ku nan por traha lando bisa un team. Un ehèmpel, manera Boneiru no tin den beisbòl Ku ku volleyball un tin la bisa un un compet awor ki jo no no kere ku mi a trapa bo pia tin competitie ma compe un no tin la bisa toernooinan e competitie echt un competitie manera futbol tin un competitie bo ta haña na Boneiru ora ku nos ta bai afó. Nos a sera, bo sa, sera un par di dia, kore trein, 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 bai den beisbòl, den, paso na manera di beisbòl ku sòftbòl, turnooi bo ta hunga. Èkte kompetisi no tin. Anto, ki ta pasa? No ku no e malu, e ta bon, nan ta, nan ta bezig, pero bo ta haña ku boso por bisa Stacia tambe tende ki boso trein. Anto boso ta sali bin hunga na Boneiru, Kòrsou, etcetera? Ya, e lo ta un gran idea, un bon idea, pero ya, atrobe e nos ta, e no ta den nos man. Aha. Ma, ma pero bo por adviseer? Ya, sa sigur, sigur, sigur. Ya. Den señor ei, verder awor aki, kon ta lo bin ratu riba Flamingo? Kon ta ku Flamingo? Flamingo, ya, señor, mester e ta bayendo bon, pero eigenlijk mi no ta ku señor ke men, mi tin e muchanan ke men, e muchanan nos ta bayendo, bo mester te ku u 21 bayendo basta bon, e funshonando bon. Grandi ta deman di otro coach, pero ya nos ta mirando ke tambe ta e ta lucha, e ta bai, e ta bai. Si, si, si. Paso mi ta, mi ta mira. Nan tin wega nan gana i ke men. Mi ta mira, mi ta mira den ekiponan na Boneiru. Mi ta haña Flamingo, Uruguay ta dos ekipo ta traha hopi riba nan hobennan. Nan ta e prome dosnan pa mi na Boneiru. Despues bo ta haña Real Rincon tambe ta traha riba su ekiponan. Mi ke men di ku ta duna hopi fruta. Esei no nifiká ku e otro ekiponan no ta traha riba nan hobennan, pero. E fruta ku e hóbennan ta duna den e ekiponan aki ta muchu mas tantu, muchu mas grandi ku e otro ekiponan. Pa ami nan tre, awor si tin hende, mi a papia ku Robert Despensa ku mi a trapa bo pia, pero bai wak e, ami ta papia realidat, te esei ta e realidat. Bai vèlt, bai wak e muchanan. Bo sa, ta tin un momento aña pasá Ora ku boso haña e problematika den e wega, hopi hende ku Independiente ke kon ai, na dado momento boso bin hunga un wega no ku e hobennan ei. Mi a yega para wak, mi di no, nos ta ke nos ta ke grainan ta bringa ta kon, anto tin poko hoben, tremendo! Uruguay mesun kos. Hopi bia e hobennan a skucha bo mas ora nan subi vèlt ku e grandi. E grandi ya e tin su. Si, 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 korekto, korekto. E grandi ke bèn di bo ni nai bisa mi ke kon ai. Ma e sa ku ta bo tin tur e struktur den bo kabes. Uruguay aña pasá den kuminsamentu a kuminsa pèrdè, pèrdè, pèrdè. Na dado momento mi di lain bai wak dikon Uruguay ta pèrdè, mi bai wak, so mi bai wak den kuminsamentu, mi bai wak, mi haña mi ku un team di hóbennan, mi di inkreibel ku e team aki ta pèrdè, entonces despues Rendo Bernabela ta bisa mi tende ki dor ku ne grainan ta basilá kico kico nos ta disití bai ku e muchanan ta tin lekshon kico kico nos ta bai ku e muchanan, e muchanan duna un miyon prestashon ku ne grainan mes. Flamingo tambe mesun kos. Mi mir'é den nan. Mi mir'é 100% den nan. Bo komprendé? Dus ami ta bisa boso sigui traha riba e tereno ei. Danki. Sigui bai. Si, ki mas bo ta tin di konta nos? Ja, eigenlijk mi pasa palabra pa Fresh, ma esa amo ki tin amo dokumentá. Si, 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 amo ki tin amo. Si, si. Awel bon, oké. E ora ei tingo. Bo tin ku bai. Sí, mi tin mi compromiso na e trabou ku Ya, sigui. un di modo di hasi trabou tambe ta konta esei ta esei ta konta pa nos. E ora ei pasa laha nos bisa un dushi dianan di fiesta. Kuminsá sigui. Bo so stòp ora aki, yanüari bo sta sigui. Ok, bon bon. Bo, Kòrda, kuminsá. kome hopi, bebe hopi, ma no di mas. No di mas. Bon, danki. Bon, bon, ok, bon, chau. Tin, tin, ok. Nos a sigui ku Fresh. Fresh, bon tardi. Bon, bon tardi meneer Finis, bon tardi Boris, na tur radio escucha, tur e oyentenan tambe di Boneiru. Sí, sí. Awor ei Tingo a bisa e parti ku el a hasi. Abo mes, kua parti abo ta tin den e workshop aki? Ok, nos ta kuminsá asina aki. Tingo ta tin su kontakto na station, no kada bes nan ta keda bis'é eseinan, el a wòrdu aserká. Ora ku el a aserká mi, mi no ta sa nada di futbòl di Statia. Mi di ok, ta great, mi ta bai, nos ta wak kon nos ta bai hasié. Mi a pensa, pensa, mi a bai, mi a kuminsá buska informashon, wak, mi a mira ku, ey, e futbòl ta ègt morto einan nan. Pero mi di nos ta on, ami ta on pa bai hasié, pasobra ami nunka yega bai Statia, dus ta un reto nobo ta ta, dus ta promé bes den historia ku un klup ta bai duna, ke men un klup, coachnan di otro klup di Boneiru ta haña aserkashon pa bai duna nan training. Ora ku mi a yega, nos no ta sa kiko ferwagt. Nan a parti e grupo den hobennan di shete pa diesdos, mi a hinta te ku diesunor, nan ta yega fo'i ochor. Anto despues nan a tuma un break, nan mes ta bin trese kuminda pa nan e federashon. Nan federashon ta di Sint Eustatius Association, SIFA, Football Association, Sint Eustatius Football Association. Ora mi a bai wak ta awor a kela landa, binti 24, dus ta awor nan ta trahando tres luna. Ora mi a bai papia ku e coachnan, e coach Fletcher ta un coach jamaiquino di Jamaica. Ku ta bibi nan, anto e ta traha ègt ke gainan. E ta ègt dediká na nan. Anto e ruman bai mira ta kiko nos tin pa nos bai traha kuné. Un futbòl camp di kuater dia. Bon, pa di promé lugá nos mester ta hopi gradesido na Boneiru. Na nos islanan otro aki mester ta hopi gradesido loke ku nos tin. Bo mira Aruba, Boneiru, Kòrsou. Ora bo yega enanan. Mi no por a magina ku ey, muchanan aki ta yega nan ta yega e juffrouw ku ta ta enkargá. Mama ta mi di dos djongadónan, un di shete, un di 13, segun mi ta ta e keeper. E mester ke ke tas, den e tas tin masha tantu futbol su nobo si, buta na tantu size pa nan por kis. Des bo ta mira ku por ta nan tin bon meña ainda, esun tin un meña largu, esun tin meña gewoon enkel ta hungando kuné. Tin un par ta gewoon ta kore, ta skòp. Mi bisa no, tin tin futbol skum pa bo. E mes tabata drecha tur e juknan pa e muchanan koe kome. Ok. Ora nos a kuminsá, nos a mira ku no ta manera nan tin. Aki nan. No, nan no sa mes. Esun a drumi abou, esun a kiko, esun a para, esun ta trahando e banda des. Nos ta bai. Sí, sí. Pero ami di, sè, esaki ta e challenge. Anto den dje, einan bo a bai mira ta tin dos ruman jamaiquino increibel talento. Sí, ta talento natural. Talento. Anto mi ta bisa you're natural born. E tin djesun aña, anto su ruman tin djestres aña. Ese esun djestres aña ta blijkbaar ta e kapitan dje team. Anto ora ku mi ta wak, e ta bisa mi no, I'm not natural born, I'm I'm a hard worker. Kiko e ta bisa mi? Pero e mes no sa ku, pero e no tin e disiplina ainda mes. E ta yega gewoon, ke e ta un guy ku Nan no ta, nan ta sinta abou, nan ta hasi kiko. Despues tiki tiki mester bai purba strukturá nan, yuda nan te ku ora mi a bai mi di ku nan otro aña mi ke bin bèk ora òf ora ku nos ta bin bèk pasobra nos lo bai bèk nos a traha afsprak ki dia nos no sa presis ainda ora binti 25 abri nos ta bai evaluá ku a bai nos ta evaluá ku nan pa nos wak ku nan a sigui train den loke nan ku nos a train pasobra nan ta natural born pero nan ta tin patronchi ke men nan sa mes ki Dikon e ta para e bala asina? Tin un par ku ta hasi yen kenshi ku nan ta wak na televishon. Nan ta wak e koe. Ai ta bisa mi, Cole Palmer is the best, I'm Chelsea, Cole Palmer. E ta papia ku mi, despues e tin ke mustra mi ke por dal un binnenkant, e ta por dal e bala di un manera, e por hasi tal kos ku e bala. Durante un Cruyff-koord, si mi kere yega na dje, un Cruyff-koord, bo sa manera esun ku nan a traha na FKPD? Of, Sí, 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 sí. Ku dak, Sí, pero nan dak sí, ta, sí, sí. esaki ta un Cruyff-koord. Un tiki basta grandi ku bo ta hunga seis kontra seis mes ku un den gol. Ya, ya, Sinku ya. kontra sinku, un den gol. Ke seis vi seis. Grandi, anto tin un afdak. Mas ta grab'é, grab'é pa nos tene pa nan por wak aki nan. Ku ta, ku ta tini e no paseo. Ku ku bo bisa e mas trempan. Te, te, si, bo, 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 bo por mand'é pa Boris. Tur esnan ku Fresta ta mandando e E app e e stadion pa Boris anto pa Boris wak kune bo bute riba television pa nos mire anto ya den den e pida aki mi kier a bo ta hacia mi kier a duna un comentario chikito of un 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 ya un critica mi sa con bo yam'e ma un splicacion over di shownan. Mi ta tende hopi papia over di bai over, mi a tende Cedric tayer of ta antayer papia hopi bon over di e teamnan ku ta perde hopi pa nada, nan falta hende etcetera. E problematica ku tin awor aki ku bo ta haña sinku sinku team top ku ta ku ta ku ta gana esunnan golia nan hopi pa tiki anto mester bin prome division segunda division of kon ku bo ke bo yam'é eerste team tweede team ta bo mester sa kon bo yam'é pa mi ta problema pero e kos ei shonnan den e formatie ku nos ku nos FFB ku su ku su ekipo i su ku su komo se bisa su direktiva ta e no por bai. Dikon e no por bai? Shonnan, boso pensa, mi tin hopi aña a bisa e kos aki, pensa bon ku ta asina aki ku nos tin ke sigui drai, nos no ta bai dilanti nunka mas. Dikon? Pasobra ora ku tin tuma un desishon pa bo splits e kuater òf sinku nan mas miyon pa hunga un divishon mayor ku un divishon menor, Ki ta pasa ta e ekiponan tin ku vota pa hasi esei. Awor un ekipo ku ta tei bou nan en ta bai vota p'e bai abou. Boso komprende? Pasobra e desishon ei tin ku kai Luti Balentino tin ku bin traha ku lokual ku e ekiponan vota. Anto Luti Valentin a bisa mi un biaha den e programa aki, si ekiponan bisa ku e bala ta vierkant, e koe mi a grab'é den mi mente mesora. Ku nan bisa e ta vierkant, e mester traha ku un bala vierkant. Ke men di? A dado momento, shownan, boso pensa bon riba e kos aki. Si bo ke hasi tipo di kambionan asina aki, bo mester tin un un direktiva apart for di ekiponan. Ekiponan mester tin nan vereniging, commissie. Rond mundo ta asina, bon, excepcion di Boneiru, Kòrsou, Aruba nan aki. Pero na Kòrsou mi tin, mi, mi no sa, mi tin buska esei kon a lanta ku ne segunda ke e, e promé divishon. Pero na Boneiru semper ta tin unu, awor e timnan a bira asina tantu, bo ta mira verschil grandi entre un par, esa Vitesse, Real Rincon, Vespo, Flamingo, Nan nan tin muchu mas miyon la no ya mas miyon a platform ku e otronan tin. Boso komprende? Dus esei un ta gaña mi ta gaña ta un feit. Paso ami ta bai mira tur wega mi ta mira e mi ta mir'é. Awor ora bo amplia e ekiponan bo ta haña ku e hungadó bonnan ta bai verdeeld over di diesun ekipo. Anto e ora ei Tur ta swak. Bo ta komprendé? Anto na dado momento tur ke bai, tur e hungadónan ke bai un ekipo ku ta kai den kuater, ku ta kai den seis. Mi a papia ku un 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 peruano un bia, e di, mi ta hungando den un ekipo ki, anto un tremendo hungadó, mi ta benta no, e di mi ke hisa un kopa. Ta p'esei mi a kambia di tim. Mi ke hisa un kopa. Anto boso komprendé un hungadó na Boneiru E ta hunga pa hisa un kopa. Awor aki no ku sa paga un tiki sèn. Eigenlijk ku e ta un subsidio ma pero so bo haña 5000 dòler no ta yega pa bo biba bon e kiu bo hasi kuné. Djis la kaba. Anyhow, pero en todo kaso shownan boso skucha mi bon na momento ku bo ke kambia e koki Bo no por cambi'é mientras tanto cu nos a bou di e structuur aki. E structuur aki ta un structuur na momento di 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 cincuenta, sesenta aña pasá el a verouderd, e no ta sibri pa nada di mundo mas. Hisa tira afó. Bo ta comprende? Paso Luti cu su directiva, Luti, presidente cu su direc cu su miembronan, e no por bisa tende ki abo, abo, abo ta perde, bo ta bay hunga segunda division, abo. No! E decision pa ken ta hunga segunda, ken ta hunga tercera cu promotie, degradatie, esun cu caba, mane Eric Soliano a spliké masha bon me. Dus ta p'esei mi a bisa Eric awor aki, e ta bisa nos mester, nos no por, mi ta bis'é duidelijk, nos no por pasobra den structura cu nan ta, un ekipo ta sinta den un reunion, algemene vergadering, e ta e ta vota, e ta kiko, e ta sali afó, e ta papia otro un kos, ta koko mi a mak mei kuné. Ke men di, e ta nan ta tira falta riba e direktiva, ma e direktiva ta traha ku lokual ku nan vota p'e. Dus FFB ta ekiponan, anto e struktur ki ta un struktur desastroso den e mundu moderno ki. Yun kaminda mundu no tin nie. Niun wak na Kòrsou. Futbòl a pará ketu. Futbòl a pará ketu ketu. Pasobra tin un problemátika grandi. Ta ekiponan ta disidí. Pero si ekiponan no ta disidí, si ekiponan, wak, ekiponan tin nan komesi. Como den kimika men nan tin verse Hulanda mesun como mi conoce e structura bon bon. Nan ta reuni, nan ta tuma kico, nan ta anto nan ta bin reuni e ora cu e directiva cu ta organisa e futbol. Anto nan ey ta yega na un un consenso. Bo comprende? Dus shownan no keda discuti e coy pasobra bo ta bay yun caminda cu ne sistema ku nos ta den. Bo ta kere mi ta duna un ehempel. Ariba Peru semper den bom, ATC hopi den bom, mi no bisa tur ora kua mas. Awor ki Young Boys den bom, Juventus ta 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 draai wankel. Bo ta kere ku bin un desishon ku mester bin un votamen ora aki pa bisa prome ku nan ta vota pa nan bai segunda divishon tog? Nan no ta vota. Anto einan a haña ku e problema por esei Real, Vitesse, Flamengo. Nan si a bisa ban pa, pero ku nan tin ku vota lubida. Nan ta vota pa nan keda riba. Tur bia. Bon, oyente bo ta den aire. Ah, ah, mi a kere. Ah ya, ah no no, si. Ok, sorry mi. Wanneer Wati ta tin su critica di stadion, defunto Wati kiu kiko, container etc. Ami tin mi critica otro constructivo di e futbol di e deporte. Ma como ne? Dus mi ta purba keda motiva, anke nan zundra mi, anke nan bisa mi malo, pero. Mi ta papia ku straño o Randy ta bisa nos ta papia ku e loko, pero ta kos sierto mi ta papia. Bon, ok. Si, Cash. Cash, si. Si. Ah, e loke esaki ta e sporttal ku nan tin paden. E den nan ta hasi netbal, nan ta hasi basket, nan ta hunga volley. E koe basket ta bai si ta e Cruyff court. Multifunctioneel. Wak kon grandi e ta ei. Den dak, wak kon hanchu e ta. Un Cruyff court grandi ku nos no tin na Boneiru. Algu asina aki, e ke nan bo ta mira un parti dje training nan, mi ta challenge nan ku nan mester por dal otro ke ta duru riba kurpa. E pasnan den kòrtiku, wak un chòmber di shete aña ei. Sí, sí, sí. Dus, nan ta ta, nan por hunga bal, nan por skòp, nan ta wak, nan ta imitá, pero nan no ta ta para den struktura, Sí, nan no sí. ta ta train ku pion, Sí, nan no ta sí. sa mes e e ku futbòl tin kuatro momento, bo ta ataká, defendé, Omschakelen, transitioning. Dan nan ta papiando ingles, dus na ingles ma e full e e e kuater dianan di e camp ta ta. Pa nan por mira ku, hey, nos ta bisa focus riba tira, tira, tur hende ta bai dilanti, nos mester ta organisa, nos tira, ke ta pasa? Dus nos a bai kuminsá ku e partinan básiko, dribble, Aanname, kon pa bo bira djaki links, bira rechts. Ah, hopi hende, hopi di nan lo por pasa un bala bon ku links. Pasobra ta esun pia ku nan ta i nan ta pasa kuné ku ta rechts mayoria. Dus, bai struf kosnan di fo'i kuminsamentu ku bo mester tin básiko. Pasobra tin di nan tin ta natural born, pero nan ta hasiendo e kos di un otro manera ku bo no ta bai kita su manera, pero splika si, ey, what about ku bo hasi asina aki? What about si bo por mira, siña nan scan, siña nan, ey, wak e wega, kana kuné, no bin zomaar bin tackle djafó, pasobra nan ta ando sali street tambe tin ora, dus e ta bira duru, un bai duru nan ta, dus e wega ta wega serio. Na duru Bo tin ku splika nan, ey, no ta asina. Tin par hopi talentoso. Por wanneer bo bo resa laga wak e Cruyff Court, ta un Cruyff Court grandi. Dus si awaseru kai eyfo mes, ku ta sigui pasobra Tur kos afdak ta ta bai sigui. te pafó wanta. Ke men e koi awa bo mua paden. Ni ni Dus patio e pafó. golan ta manera e Cruyff Court bien ko na tera kòrá hinká den asina ei, pero ku mas hanchu grandi. Ke men ègt por dunga seis kontra seis, shete kontra shete. Anto. Na final tambe e dianan a kuminsá siña nan di disiplina. E koki ta bosan kancha. Ora nos kaba, tur e candynan, tur e bòt di awanan tur nos tinga nan den e garbage. Nan e bosan den mi. Dus, un dje mayornan ta un meneer di Trinidad en Tobago, su tin dos yu, e tin un yu di diesshete aña talentoso. E sa keme rato rato, nos a topa kolega di Flamingo tambe banda, e ta trahando Nigel Coffee. Nigel di, no, e gai ta talende. Mi di, si, e gai talende ta. E songa ku nos. E di, no, tonga bon, e tonga ku nos, ora nos songa den e grandinan. Pero e tin diesshete aña, dus, pero e ta move, e sa, pero mi ta dun'é tempu, so e ta para hunga su futbòl, e ta scan, e ta kore bin kats, e ta bira. Dus, sin tin nunka un kompetensia einan. I mi kere yega den dje. Ta wou nan forma dos ekipo. E ta bon, e ta bon, e ta M'a bon. topa, m'a bai mesora bai topa un amigu, òf mi ta buskando un amigu, mi di ku m'a hunga basket kuné. Selekshon di Antias. 20 aña pasá nos a bai Repúblika Dominikana. Nan ta ta bati nos i nan mi ta na Repúblika Dominikana ku dos sènter masha grandi. Mi ta asina kòrtiku, nan kier a saka potrèt ku mi, so nan ta deha mi asina prèt, point guard. Lié. Anto nos a tin un gai Elvis, Elvi. Bai tea nan topa e hòmber aki despues di 20 aña hungando vòli. Dus ora nan wak mi di ku mi tera. Mi grita hopi kontentu pa tempu nan ta station ta bati nos den. Selekshon di Antias ta ta wòrdu formá ora e islanan sin nunka nos a bai hunga na Statia, nan ta bai hunga na Kòrsou, bai hunga Aruba. Esun ku gana, Aruba no, Boneiru, anto den Boneiru si ku mi no a partisipá, anto Sint Maarten, anto esun ku gana ta traha. Nan a forma e selekshon. Anto nan a bin kis ami ku un otro mucha hòmber, mi ta kòrda e aña 2004. Na largo hon. Si, Paul di Kòrsou. Anto semper gai ta ta asina talento. Mi di gai riba e lugá aki ku tur hende ta keda kuminda bo, humilde. Mi mester pa top'é bèk. Dus despues 20 aña mi a top'é. Anto e ta bisa mi, no, tal hende tambe ta fu Davian. Lugá Davian Su yu muhé tambe ta a bin e klínika tur dia nan saka nos e futbòl camp. Dus mucha muhé plus mucha hòmber a du mei. Nan ta biba aki òf nan a bini Boneiru p'esei? Ken esunnan? Si, si, si. No, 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 ta aya nan a topa nan. Ah, aya nan. Nan a bini e camp saka nos aya nan. Dus ora Aya, aya nan. Oké, oké, E oké. Cruyff Court ta banda di e complex cu tin basket cu volley cu tur cos. Dus nan ta gewoon banda di otro den mesun tereno. Y banda tin un little league asina cu nan ta hunga softball tambe. Nan tin un piscina tambe cu nan tin natacion. Un tiki mas cortico cu normal e ta e tin un pida asi. Pero loke mi ke bisa nos mester gradecido. Nan tin bijvoorbeeld nan ta tin tur material cones pa hopi bala tur cos. Pero ta wou apenas nan ta kuminsando, apenas nan ta siñando struktura. Nan ta bisa bo, no, soccer no, ta koe soccer, here is called football, football is football. Pasobra e koe soccer esta ta ta States, nan ta bisa bo koe ta di Merka, ta nan ta yama koe soccer, it's a football, it's a football thing, so you, dus nan ta hunga ku kurason, nan ta hunga duru, nan ta, struktura nan mester, nan mester train e kon nan den kon, nan siña nan kon. Un dynamic warm up stretching ku prome ku wega fifa 11 ku bo ta bote kon nan siña nan kore bin bek tur kos bo ta hasi dos be pia dilanti e pia patras loke nan ku ta e handelingnan ku bo ta haña normal den un wega ku bo ta los bo kurpa prome ku bo bai un bala por ta despues bo ta para asina ke nos ta kordina para bote kon nan habri pafó tap sigui pia rèks sigui bo bala semper keda den moveshon move pa links. Ora bo ta defendé kore bin bin duna esun steuning, e otro tin ku bin mas paden. Dus ta kosnan ku tin un parti ta hasié vanzelf, pero tin par no ta sa dikon nan ta hasié, dikon e ta keda bòl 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 bòl. Mi ta bisa esun a kore bin aden, el a create space, el a kore pasa, pero den kuater dia Bo pa hasi hopi kos. Ya, ya, Bo pa, pero bo, bo ta purba hasi mas tantu ku ta posibel. Sí. E koe a kai, lake bo resa dreché ki rato. Sí, bo resa dreché. Sí, bo ta haña ku Oyente, bo ta den aire. Bon tardi Rey ta un bon amigo di di Samuel Serrao Sambo. Paso e kos duele bo sa no ke amo aki su team a a tene un akasayo sera aña pero e menta tei. Na mira na enfrenta Max Miyabe su brother chiki pero e mes mi sa di ke pase. Pero ta tin cabrito, ta tin stopi, ta tin pisca, ta tin coi coi blash boca, cerbes, pero libo di ama ei. Sí, no? Pero amo ki el a bai un compromisio Stacia, ta p'esei. El a bai Ah, sí? hasi, el a bai un pa un compromisio ku ne ta tin na Stacia. Nan a bai duna un E amo workshop di na nie di bula, amo no pasa coi kerst amo ei, amo di nie bula. Awor ku nan mia di bula te konta ku la baila musu no Ya, e kontrato. gaña bo, e bai na mina. Gaña, gaña. Ok. Bon toro, kuid'é pa mi amo. Bon, ok, danki, danki papa. Danki pa yama. Ok, chao. Landaba bai anto. Landaba bai. Bai ke ferry ku ta bai sábado si, di un ferry. Boso ta bai Sint Maarten, Sint Maarten boso ta bai. Si, nos ta bula ku Winair, e ta dos be pa siman. Boneiru, Sint Maarten. Boneiru, Sint Maarten. Anto na Sint Maarten bo ta bai Statia. Ku ferry? No, ku avion. Ah, boso bai ku avion pero mas chikitu si. Nan bo ta bai ku avion mas chikitu. Na Sint Maarten bo ta bai, bo ta pasa imigrashon atrobe, kita kets, kita tur kos, pasa den mashin, bai para, bo ta bai un avion. So nan manera di Winair, na chikitu manera asina Divi. E landingsbaan ta ègt chikitu. Nan ta ta ZR ku Divi ke ku nan bo bai nan asina. Dus e ta otro eksperensia. Prome bes mi bai Statia, anto mesora nan ta mira ku bo no ta djei banda. Welcome to Statia! Nan ta kuminda bo hopi great. Nan mas friendly ku nos. Nan ta hopi humilde, hopi friendly. Nan no tin. Hopi bia den nos tres islanan aki nan ta bisa Boneiru ta mas friendly, ma mi hendenan aki nan ta mas friendly. Si, nan ta nan ta hopi humilde, nan ta hopi humilde, nan ta hasi ku di kurason. Anto tambe ku. Si, m'a bisa nan, nan tin sigui pusha, sigui train, sigui ripití, tene di coach Fletcher, sigui train riba bo mes, evaluá kon bo aña bai. Meskos ku mas ku mi hungadónan na Flamingo. Ucha shete, mi ta bezig ku e ucha shetenan, na final hasi un self reflection, kada ken. Kon nos ta bai for day one di binti 24, kon bo aña bai? Kiko bo hasi bon? Kiko nos por hasi mihó pa e siguiente aña? Kiko mi no hasi bon? Kon a bai ku mi komportashon? Di bèrdat mi ta ta un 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 hoben ku asina ki bo ke pa un hoben un hoben ku mas e dinámiko òf ku mi tin kos di improve òf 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 kon a bai na skol? Kon mi komportashon ta na skol? Mi ta un hungadó, mi ta un bon hungadó, mi ta un bon persona on and off di pitch, ke men un lider. Riba e veld plus pafó dje veld mi ta un hoben ku ke un adelanto positivo di bèrdat. Mi ta motiva mi ta motivá e otronan. Esaki tambe mi a trese ke e hungadónan ayananan. No kibr'é, no kans'é, shouting, you gotta be, no. Motiv'é, next time, anto nan a kue den e siguiente dia mes un par a kuminsá kue pa di tres dia te, oh come on you gonna make it go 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 nan a pasa of e keeper a haña un gol el a pasa kabes ta laira ban keda motivá otro ta kos ku ta pasa pero e practicing makes perfect ke no ta eksistí ku bo ta yega un e kos bo tin ku keda praktika praktikando tur kos ta den bida bo tin ku praktika nos tin ku praktika praktika ripití p'e bira un outomatismo bo tin ku sigui herhal herhal te ora ku bo por kue e kos ku bo ta supos di logra na dje. Bisa nan tene bala. No, no wòrdu ke kai un. Konta un, dos. Bo a kue un, dos. Kue un, dos, tres, kuater. Nan bira kontento. Un, dos, tres, kuater. Te ora bo yega dies, bo a tene. Pa siguiente dia bo bo ta bolbe purba yega dies. Bo tin ku yega diesinku. Dus, hasi e bala bira one ke bòl. Bira un kuné. Te ora bo tin full control dje bala, te ora bo ta bai sigui. Pasobra bo mester tanten ku bo riba bo tempu. Bo mes tempu bo tin ku hasi esei. Bo no por bin hasi den e tempu di training. Dus na kas, den bo porch, no bai bati mama su white wall nan a kuminsá hari pa bo shusha e muraya. Buska den den bisindario, bati, para serka dje muraya, bai len, left, right, left, right, tiki tiki bo ta bek, bo tin ku e control dje bal ei. No bringa, don't fight with the ball, don't fight. Ora coach a funny, coach a funny, pero bo tin cu gana nan asina pa mester nan cu ey, si bo ke bay drecha berdad, bo ke bay hunga futbol, nos tin bay traha riba dje. Na Boneiru tambe nos tin cu keda hacié. E muchanan tin cu traha riba nan mes. E coy no bin verwacht cu ora bo yega y nan e team, e ora e coach, no, team ta yuda bo keseynan, pero mas bo ta desaroya bo mes por haci cierto cosnan na cas, bo mes mester tin un bala pa bo por haci cierto oefeningnan. Kualke jugador di Flamengo ku sa ku Coach Fresh por hasi nan kuma mira ku ey bo ta na casa do sinta do mi ta duna un jugador bala mi ta duna bo bala pasobra mi tin saki bala tur ora den baul move ora bo no ta haciendo nada ku bo no ta lesando un buki bo no ta haciendo bo les no cansa wela no skop e bala skop e banda tene bira purba hasi algo. Train bo mes, train purba, challenge bo mes ku bo por hasi sierto movishonnan. Perfecciona tu skills di e Bo mes, futbol, dor bo ta si. bin bo ta yega. Pasobra ora ku bo ta bon ei, bo por yega bon, bo ta bon, anto bo ta yega na selekshon e mucha ta bon pasobra e ta hinga yen gol. No, ora e yega ku el a yega selekshon pero e ta bon pasobra e ta hinga yen gol, e mucha un por domina un bala, e ta kore pa loke. Tin sierto kosnan ku eseinan e ekiponan tin por traha riba dje, e mucha bon ku Tin control dje bala pasobra tur e konai ta skop bon kaba te si ora e yega wak kiko e ta lek na dje wak kiko e falta pa nos traha riba e parti nai ora e yega seleccion ta sistema e wega tap set piece asina ki nos ta move aki nan nos ta defende bon por bai para drecha un hungador mas einan dus nos tin cuminsa for e base anto nan awor ki ta. Begin bij het begin begin. Sí, nan ta nan Ke men doen. tur e parti ku bo parti bo purba splika meneer Finis te na selekshon nan no ta nuncha parti na ei nan ta te na e komienso di kiko ta futbòl dikon nos ta par e primordial nos tin ku have fun nos no por ta rabiá sometimes you win sometimes you lose e lose ei bo mester pasa un Cruz den dje, pasobra e luz ta bira un learn. Des bo a cuminsa inkede na paso luz ora nan pera kico penalty esun ta full na yoramento emocional. Enton mi ta bo esera mi di esaki nan ta prome be nan ta des ta otro un parti mega na dje cu didactisch mi tin cu bay awo pa mi bay social psychology pa mi gana e mucha aki bek pa mi bisa cu hey nada no a pasa aki nan mañan abo tin gana mañan bo tin cu duna kico bo team tin cu des. Nos tin ku Work hard. No ta pasobra work hard hinka tur inzet nifica cu bo ta bay gana e wega. Den futbol ainda tin win or lose tin draw. Tin wega por caba draw. Anto si ta un championship of ta un final e draw of ta un classification qualification cu un di nan tin cu sigui tin penalty shootout. Nos a yega te na penalty shootout. Mi a bute pasobra mi ta sa cu un dje wega nan e tin cu caba na un draw pa e paña penalty shootout. Pa nan por mira ta ora bo faya un penalti esun esun pa nan por tambe por tin e feeling pasobra nan no ta tin un campeonato dus tiki tiki nan a por baña tur e feeling cu nan core bin no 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 that's a ref no that's a kick no yellow oh no keda laga nan despues mi a explica nan no matter what e cu aki no ta acceptable den sports. Den sports tin un conduct ta esaki sigur no ta. What the referee says, esey ta e final word. Sí. Si tin algo mes cu ta pasando bo tin tene bo Malo o mes. bon. Bo no por bay ranca riba dje, bo no por bay kico. Dus Sí, sí, tur e sí. partinan dus den cuater dia nos a pasa riba asina tanto fase cu bo ta bisa cu Mi ta keda, e coach bisa mi, bo tin boek pa mi, boek, mi e ke boek, mi di, mi tin dura con e online, mi tin tanto draw. Dus e mes no ta. Un, un pregunta. Um, um, e un ta, un ta posibel, wanneer bo bisa cu e coachnan djaya na nan bini Boneiru ora tin e trainings pa coachnan o Kòrsou, nan ta haci ele? Nan ta, nan ta move for di Statia? Nan por. E kos ta asina aki, komo ku ta wòki nan a kuminsá ku e federashon e CIFA, anto ku ta wòki nos tambe a aseptá e invitashon ku nos a yega nan, a wòki nos a ègt tin kontakto, nos a topa nan in person, ku nos a hasi e promé futbòl camp, a wòki nos ta bai pa e siguiente stapnan ku hey, kon pa nos yuda nan, kon pa nos yuda nan ku nan tambe por bai. Bai tin license pa nan mes. Kon pa nan por licencia, pa nan por siña cierto cosnan di futbol cu por ta nan ta ta hacié bon, pero tin un structura, tin un manera cu si bo sa con pa bo pinta, prepara bo trainingnan, con pa bo puta tur cos riba papel, con pa bo yega arma bo veld, con mi ta yega un ora, nan a yega con e gaña nos para, mi di cu Jair. 30, 45 minuut prome pa nan por mira nos, nan ta mira, nan ta yega mira nos por ainan. Nan yega haña e veld prome dia full arma, nan yega haña e koe full na pion ku ke men nan a keda sali mene. Ki esaki ta? Paska yega i nan torna e veld aki. Full na kiko bai purba train ku nan ku asina ki bo ta kats bira, bole kats, un left, un right, dus foi na komienso di pas, di dribbling, pas. Kon bo move te na final nos a kab'é mesora ku shuring na end tur dia ta tin un end game pa nan por hunga pa esaki ta loke ku bo ta bin hasi bo tin ku hunga bo por train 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 anto no tin partijtje te ora nos a mira mire pero normal kuantu bo sa nunka riba e kòki no six fi six no mi keda wak vèlt mi di e size ta Gewoon great. Un cosa asina nos mester tin na Boneiru. E muchanan lo anda marduga ainda nan lo nan bin paga luz. Pero mi a kere cu Boneiru por yega na algo asina. E ta great. Dan Cruyff Korte ta dus. Mi ta kere ta gewoon. Cruyff Korte ta. Mi ta kere nan por tuma contacto gewoon cu e manera nan a regla e otronan. Mi ta kere instancianan mi ta kere in de bond cu e otro instancianan ministerio VWS eseinan. Dus nan por yega na cierto areglonan cu. Nan sa cu el a wòrdu traha. Nos tambe, nos tambe por a tin algo asina na Boneiru. Fresh. Tene ki ora ta bai djeliei, djeliei cu ya, nos tin cu bota un final na e programa djawe. Mi ta haña conversacion hopi great, hopi great. Bon conta nada di Flamingo, pero no ta bin den otro setting di esey conta. Abo ki bo ta na Flamingo awor aki? Awor aki actual mi ta vicepresidente, nos presidente ta Mauro Cecilia, ami ta vicepresidente, nos tin un directiva nobo. Anto mi ta traina muchanan di ucho shete tambe. Anto laatste ei ta luna pasa, 22, 23, 24, weekend ei nos a bai Aruba, ke ucho shete ku U 21, pa nan tambe por a hunga partijtje, conoce Aruba, nos haci un biahe di vacacion plus trainingnan, nos hunga tres wega, nos hunga contra RCA, u diesshete, siguiente dia tambe nos hunga contra Nouvelle de Britania, nos hunga segun mi si, nos hunga contra seleccion u diescinco, seguramente u diescinco di Menco u diesshete, dus nos a. Nos Hasi algu ku nos nan. algu leuk ku nan pa nan por a bai afó, pa nan por hunga internashonal tambe, pa nan por mira ta kiko e kos ta. Anto nan a hunga kontra selekshon tambe pa nan mira kon un selekshon kon disipliná e selekshon ta. Aruba su futbòl hopi great, mi ta gusta kon a mayoria dje muchanan nan tin un akademia. Anto e akademia ei Nos tin un echt, nos tambe mester traha bon. Mi no sa, mi no sa kon nos akademia ta beyendo, nos FB tambe tin un akademia. Mi ta spera ku oit nos tambe por krese bira asina ku e akademia nan ta bira asi tap saka e muchanan kla pa selekshon. Pa tur edat. Pa tur edat. E akademia ta. Pero por tabata kuminsá na un, dos, e una pa bo por tin un pilot pa bo sa kon bo ta kuminsá. Pero al final e akademia ta hopi importante. E muchanan ta hunga asina tantu huntu. Blindelings, ora di seleccion ta foe dje academia e 30 gai nei, bo saca 23. E 23 nan ku bo bin ku djesocho ei, Ya, ya nan ta uní ta gai ku ta kaba. yega si tap tap blindelings, rea fasa ta Sí, gol di sí, Boris. sí, Dus sí. ta hopi lié e koe ta bai. No ku ora ku nos ta bai bira un Sí, seleccion, sí, mi tin awo problema ku e koe. mi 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 coachnan di U17 of U20 nada kontra, pero si nan ta ta hungando kaba den un academia huntu, ta yega pa ta yega si chap. Awor ku nos ta biniendo ku Rey ta mihó di tal ekipo. Esaki ta mihó di Titans. Esaki ta mihó di Flamingo. Esaki ta mihó di ATC. E dos aki tambe ta bon di Real Rincon. Anto yen mihó huntu. Anto e ta tuma tempu pa bo por akuplá. Korekto. Anto si nos tin un akademia, mi ta keda kere ku bo ta mira diferensia. Bo ta mira gewoon duidelijk e diferensia kon nan ta hunga huntu. Di nan nos mester yega. E kon aki ami gusta papia riba nan ontwikkelingennan. Masha masha ami ta un hende di inovashon. Mi ta un hende ku ta, bon ya, mi a biba den un lugá ku ta desaroyá, ku ta ontwikkel masha tantu me. Ke men di, ta bisa mi mente ta Masha masha habrí i great pa e tipo di ontwikkelingnan. Kende ora so pa bo ta komprendé un be kiko ta kiko. Bo make pidi ei mei mes, bo sa kiko ta kiko. Ey, ki mas lastu palabra? Ora nos ta yega fin aña, mi ke mendi. Bon, pa tur e deportistanan, tur e deportistanan di Boneiru, nan bisa asina, no futbolista so, deportistanan, gosa pa nos tin un dushi fin di aña. Ku famia, ku konosínan, kosa hopi, pero na midí. Sí, korekto. Anto vooral e alkohòl ke eseinan ban limitá nan. Ban gosa sano, ban gosa hopi dushi ku famianan, anto pa bo tin bo tempu bendishoná. Oké. Pa nos por ser un dushi fin di temporada di Pasku i fin di aña, anto pa binti 25 ku ta tras di porta ei, ku nos por Bin anto mustra ku na Boneiru nos tin deportistanan na kalidat ku por, anto ku ora nos esun ekipo ku gana òf esun ku gana den e deporte ke hasi ke sali kampion ke por bai partisipá afó e por mustra mundu ku Boneiru tin nivel di deporte. Nos tei. Ku nos tei, nos tei, letterlijk asina ku nos tei. Abo mes, bo ta keda Boneiru òf bo ta bai Kòrsou? No, mi ta bai Kòrsou, mi ta bai vakansi si, ku famia. Anto nos ta pasa aña un Pasku mi tin ègt un mi por bisa pasobra pa mi yu no tende. No, fo'i Boneiru. Fo'i Boneiru Ok, si. bon, bon, Un bon. trip leuk p'e anto anto pa Pasku i Aña Nobo anto nos ta bèk. Ok. Dios ke. Anyway, mi tambe ta desea bo felis felis dianan di fiesta, felis kambio di aña. Tur kos bon i éxito, sigui traha ku nos muchanan pa ya nos tambe tin un futuro briliante. Brillante. Bo ta komprendé? Dus oke. Bon papa. Bon. Danki. Felis aña tambe pa den programa we. Pasku, felis kambio di aña pa Boris tambe. Boris, si, si. Pa tur e oyentenan di Bos di Boneiru. Danki pa e Boris ta bai oportunidat Colombia. pesnan. Ai si, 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 si. E ta bebe ainda un trip pa nos bai Colombia. Si, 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 si. Bon, ok, bon. Danki. Shonan, te aki nos a sera e programa. Te mañan ku Dios ke mi mes t'ei. Ke men di mañan nos tin lastu programa dje aña aki. Mi t'ei duru duru mañan ku Dios su poder. Ay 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 fin aña ta yegando boso mes sosashonan fin aña nos gusta cambia nos fin di aña tirando ha tirando vuurwerk zonido Color bunita, tur cos bo tin pa fin di aña. Nos gusta come nos ham, nos gusta come nos nos pekelé, etcetera, pero nos ta tira nos vuurwerk. Anto ora nos ta papia di tira vuurwerk, unico camino cu bo ta haña e vuurwerk di clase ta seca Rey Fireworks. Rey Fireworks ta ofresé bo vuurwerk. Mi tin dos station, un station na Rincon i un na Stadion di Playa of Oud Stadion. Kamin parkeerplaats einan bo ta yega, bo ta pidi bo vuurwerk, bo ta hañ'é. Manera Rene bisa ayera, kuminsá bèl, e number di telefonnan ta 785 9360 ku shete nuebe sinku sero tres setenta zeventig pa tur hende bo ta yama bo ta pidi algo pero shownan ku ora bon e aña aki tin skarsedat di di vuurwerk esei nos tur sa i yega trempan pa bo bebe awa limpi pa bo bebe awa shushi ke men di Rey Fireworks esei ta e luga Caminda cu bo tin cu cumpra, ok? Pa bo tera bo vuurwerk. Bo no mester cumpra mil dollar, bo no mester cumpra 2000 dollar. Cada shen dollar, cada dos shen dollar, mes Rey ta masha, masha contento cune. Mi tin cu bisa e pida aki, Rey ta mansu, mansu den prijs, brabu, brabu den bende vuurwerk. Nos tin ku nos awe o mi ras. Ayayayayayayay o miras wel e koki ei ta dushi e koki ei ta drecha dushi man dushi so e tin tur dia e ta sòru pa bo kome e ta sòru pa su kabritu stobá e ta sòru pa su papaya stobá e e papaya stobá amo Omar wara un papaya stobá pa mi ku funchi mi ta pasa djis aki bo tin nan tin pi galiña. Na forno nan tin sopi kabritu manera semper, esei ta bon pa drecha e ardenan. Bo tin, bo ta haña tambe tur kos sea ku aros blanku natural, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, limpi limpi òf. Bo ta hañ'é ku su spinasi. Shonnan, e batata halá ku spinasi esei, e ta drecha selebronan den mucha, muchanan ta siña. Nan ta bisa, E, e ta koe mucha ki sa wiskunde bon asina. E mucha ki a bira bon den wiskunde. Lugá ta batata ku spinasi halá di Omiras e ta kome p'e bira sabí, p'e bira bon. Ku bo traha hopi bon mes na skol. I e pianan ta haña forsa tambe ku por skòp e bala pa rementá. Ke men di, Bai Omiras, pidi bo kuminda, bo mes sa masha masha dushi mes Omiras su kuminda ta. Omiras, bo ta hañ'ele na number telefon shete ochenta, binti ocho ochenta. Hepa! Kiko a pasa December? December ki bo mes sa, nos ta un pueblo ku gusta kome, nos gusta kome, anto un de kosnan ku nos ta kome hopi hopi mes ta galiña. Galiña, mira ki shownan bo tin ku bo ta papia di galiña, bo mester ta seka Punta Blanco Chicken Farm, seka Wing, einanan bo ta haña tres galiña henter, anto galiña grandi, pa solamente dies dòler shownan. Dies dòler bo ta paga bo ta haña tres galiña. Bo por traha, bo por traha salada, bo por buta riba grill, bo por hinka den fòrnu. Awo den temporada aki nos ta yena galiña. Bo por pone galiña yená. Bo por hasi tur e kosnan ei ku galiña shonnan. Pia drechi, pia robé, esei no tin niun problema. Ò ku ne ta gai, ò ku ne ta galiña, tur ta galiña manera Randy Winklaar ta bisa, tur ta galiña den ora bo tir'é riba grill, ora bo traha bo salada dushi dushi kuné. Wing bo ta hañ'é na number telefon sinku sinku nobenta i nuebe tres bia shete sinkuenta dies dos. Aiaiaiaiaiaiai ken tin stress? Hai mi tin stress Hesus sea karganta ta stijf lomba ta stijf brasa esu pia beli pia ai no no preocupa bo bida shonnan djis dal un call djis bel Santi Bo ta haña Santi na e ta habrí for di ochor te ku ochor djanochi, dus ochor di mainta te ochor djanochi, e ta keda na Kaya Amsterdam 29. Esei Santi Rainwater Spa and Body Care. Bo mester sa ki ta pasa. Esei e ta drecha bo no, drecha bo bestial. Ke men di, bo tin bo tin stijf di kurpa? Santi ta mansas, duna bo mansashi. Unda ku bo tinie? Bo tin bo mester ku e pedicure, ke manicure, ku tur e kürnan ei, bo mester seka Santi. Seka Santi, bo ta drenta manera un karawachi, bo ta sali manera un limozin, shonnan. Dus, Santi ta keda. Su number di telefon ta 784 1044. Santi t'ei pa sirbi bo. Santi t'ei pa duna bo servisio. Danki shonnan i te mañan ku Dios su poder. Peter Distribution Bonaire.